trận đấu với đội tuyển Campuchia trên sân nhà, thì đội tuyển Myanmar sẽ còn một trận đấu nữa với đội tuyển Việt Nam của chúng ta vào ngày 20 tháng 11 tại Myanmar. Cơ hội! Và đã có bàn thắng cơ hòa! Bàn thắng cơ hòa dành cho đội tuyển Myanmar. Một tình huống xuống biên và Так, друзья, уже 38-я минута встречи. Идет Мьянма, атакует левым флангом. Здесь не было положения ни игры. Забить будет третий, а то и четвертый. Гол, конечно. Хороший урок, потому что праздник футбола наконец-таки идет. Ой-ой-ой, удары здесь гол! Идет Джуал Гарсон, Визиклер. Алчал Луду. Жизнь в кусок мынен. Ишка ашырған емес. Жена чығарып берген топ азыр. Аз жерден. Алазбек Оттеев атандашын алдыға. Yeah. 是吧？这个中间真麻烦。哎呦呦呦！后点被